Last 5 minutes, Lakers. Nice pass. Bang! Inaisa lang yan. Guys, ito na yun. Ito na yun. Ngayon lang tayo dumikit, pare. 97, 96. Woo! Okay, alalay kay ano, SGA, ha? Okay. Nako. Hirap talaga pigilan. Sige, okay na yan. Tatlo lang yan, tatlo lang, pare. Lolo Bron, it's your time. Lolo Bron, it's your time. Woo! Kalabaw lang natanda. Yun na, vintage. Vintage, pare, vintage. Ikaw na bahala dyan, Rui. Naku, favorite niya yan. Pukin ang ina mo. Tang-ina ka talaga, SGA. Tinik ka talaga sa lulamunan kung animal ka. Basket tayo, basket. Usten, fade away. Nice! Dalawa ulit. One stop tayo. Hindi lang makapigil dito eh. Double team niya siguro si SGA. Pabayaan nyo na si Palobo. Pukin ang inang yan. Naku. Okay, good day. Nice one. Sablay mo muna. Hindi sila sumasablay. What the fuck? Ang lala. Tang-ina, naglalag po. Close nyo muna yan. Rui? Bah! Dalawa lang. Tangina, one stop. One stop, please. One stop. Tangina, wala nang sumasablay. Naku, sablay mo muna. Rebound yun, sumablay din. Push. Lolo po ron, turnover pa. Tangina. Uli. Tapal. Ina, sayang, Lolo Bron. Pakan mo lang, Lolo Bron. Bang ginagawa mo? Turnover pa. Okay. Rui, sa'yo na, Rui. Wow! Tangina mo, sayang ni Yoyo. Lako, down, smart. Okay, depensa lang. Mahaba pa yan, 2 minutes pa yan. Last 2 minutes, pare. Defense. Patay. Putang ina mo. 6 na naman, hayop. Sa'yo na, Lolo Bron, atake. Bawi. 4-3. Nice one. Sa'yo na, Rui. 4-3, Rui. Bang! May kasama pang bang! Woohoo! Buti na lang, nandyan si Rui, pare. Buti na lang. Kaya pa. Rui, pasok mo free throw. Tadilo ka, puta, wala na tayong magagawa eh. Hinilot ko na yung tuhod mo, di talaga umabot eh. Bonus shot, Rui, bonus shot. Convert. Okay, dalawa lang ulit. Putang ina, hindi lang talaga maka-stop sa kabila eh. Ang hirap pigilan ng OKC. Please, one stop. Please. Uli. Yan na. Lolo Bron! Usten! Putang ina mo. Haze, down. Kala ko yun na eh. One stop, pare, one stop. Patay, libreng-libre. Rebound. Nice one. Hawak, Haze. Hawak lang ha. Hindi kailangan ng tres. Kahit dos lang, pare. Screen. Smart. Haze, dito ka, Haze. Rui? Wag si Smart. Wag ikaw. Pasok mo. Nice! Woo! May kasama pang foul. Panlamang, pare. Smart, convert mo yan. Panlamang yan. Nice! Lamang. Time out sila. This is it. 109, 110. Last 40 seconds pa. One stop, please. Ito na yun. One stop lang, please. One stop. Please. Pensa, one stop. Tara, 3 seconds! Pangina mo, Rep. Parang 3 seconds yun? Wala bang 3 seconds yun, Rep? Kahit dos lang tayo, Lolo Bron. Sa'yo na yan, Lolo Bron. Okay? Yeah. Chill lang. Lolo Bron. Pasok mo. Pukin ang ina mo. Sablay. Foul. Fuck. Lolo Bron. Ano ba? Ang ina, ang lakas, puta. Ay, kung pineke niya yun, sasabit, oh. Sablay mo isa, SGA. Ang ina, shooter nga pala sa free throw tong animal na to. Sablay mo. Time out. Sayang. OT, pare, OT. Bakit nila ba si Rui? Pinasok si Maxi. Ang ina mo, JJ, ha. Sige, please, OT. Santres.
Austin? Austin! No! Holy shit! Tangina! Bakit kasi nasa labas si Rui? Si Rui pinaka-consistent dyan sa playoffs eh. Ang ina sa bagay, libre din naman. Ayop! Blay! Wala na rin time out. Smart? 4-3? Wala na! Tangina ko, Lakers, hindi man lang kayo nakaisa lolo, bron. Hindi kasi pumasok yung for the win, hayop. Inan yung Lakers, ayoko na. Inan yung Lakers.